kita bikin makan. Kita bikin leher. Salah kak, kaki emang gitu. Gak bikin gorden aja. Enggak. Kesini. Terus kayak sini ya teman-teman. Ini di sini. Wah, jangan sama. Lupa. Kan sebelahnya, kalau di sebelahnya itu agak pendek. Selesai kita bikin rambutnya. Di sini dulu aja. Itu kegedean kak. Terus begini. Selesai kita bikin buntutnya. Terus Kita bikin pahanya. Sini. Selesai kita bikin arahnya teman-teman. Sini. Kita bikin rambut. Sini kita kasih beda.